Kõige kuumemad kohad, kus rattaid varastatakse, on Kesklinna ja Põhja-Tallinna kortermajade trepikojad. Asjatundjate soovitus on ratas igal juhul lukustada. Kui nüüd ratas lukku panna, siis tuleks kindlasti panna läbi raami, kuhugi siis ümber, kas on jalgrata hoidja, peenem post või kas või mitu jalgratast oma vahel kokku. Ja ükski lukke ei ole lõputult tugev, aga ta on kindlasti oluliselt tugevam ja turvalisem kui ütleme selline trosslukk. Kolmveerand Eesti rattavalgustest panakse toime pealinnas. Eelmisel aastal teatati politseile 609 jalgrattavargusest. See on 93 ratast tunamullusest rohkem. Ma nimetaks seda võimalusvarguseks, et vargapois, kui ta näeb midagi kergesti kätte saadavad, siis ta võtab selle ära. Ja rattad on kahjuks praegu väga kergesti kätte saadavad. Nüüdsest on ka kaotatud ja leitud asjade puhul uus kord ja aasta otsa omanikud olnud esemed lähevad kohalikule omavalitsusele. Tallinna puhul hakkab neid asju haldama munitsipaalpolitsei. Uskumatu, aga nende leitud asjade seas, mis mupole asja üle anti, on terve hulk jalgrattaid. Olles täna just hommikul ladu vaatamas käinud, et kuna nüüd uus ports asju tuli, siis me juba aktiga võtsime üle 68 jalgratast. Ja tuleb tõdeda, et need on tegelikult täiesti komplektsed, täiesti sõidukõlbulikud, nii et isegi rehvid pole tühjad. Seega tasub politseist ikkagi läbi käia ja vaadata, ega teilt varastatud ratas juhtumisi politsei varakambrisse ei ole jõudnud.